Дорооболорун күндү истээччилэрим. Мин билигин бу хаччы тардыытын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Мин бу хаччы тардыытыгар наһаа элбэхтик үлэлээбитим. Дьоҥҥо даҕаны, тэрилтэҕэ даҕаны. Дьэ бу хаччыны хайдах тардабытый? Билигин хаччы үйэтэ кэллэ. Бастатан туран, хаччы тардар киһи аурата ыраас буолуохтаах уонна кармата ыраас буолуохтаах. Ол ыраастааһын туһунан кэпсээн турабын. Маны таһынан бу киһи сүрдээх имигэс буолуохтаах уонна үһүс чакрата үлэлиэхтээх. Дьэ бу түөрт условия наада. Ыраас аура, ыраас карма, имигэс буолуу уонна үһүс чакра. Имигэс буолуу диэн тугуй? Дьэ бу миэхэ эмтэтэ аҕалаллар дьоннору, араас дьону. Арыгыһыттара да аҕалаллар, ньиэрбэ депрессия ыарыылаахтары аҕалаллар, туохтара табыллыбат дьоннор, неудачниктары аҕалаллар. Бу дьон бары биир бэлиэлээхтэр. Кинилэр систэрэ наһаа көнтөс буолар. Көнтөс систээх дьоннор ити арыгыһыт буолаллар, көнтөс систээх дьоннор депрессиялыыллар уонна көнтөс куһаҕан систээх дьоннор ыарыһахтар уонна хаччы кыайан кэлбэт. Үһүс чакра. Үһүс чакра диэн бу солнечное сплетение диэн нууччалыыта. Бу чакра хаччы тардар. Кини хаһан үлэлиирий? Кини үлэлиир киһи саҥаны биллэҕинэ, саҥа билиини ыллаҕына. Ол иһин киһи уонна айымньылаах үлэҕэ. Ол иһин киһи тугу эрэ хаҥаны куруук айа сылдьыахтаах, киһи тугу эрэ хаҥаны куруук үөрэтэ сылдьыахтаах. Омос көрдөххө туһата да суох буоллун. Эсэргэлыы вышивка, вязание да буоллун, саҥа билии үһүс чакраны үлэлэтэр, оччоҕуна киһиэхэ хаччы кэлэр. Ол иһин диэти омуктар бары куруук саҥаны айаһатыллар уонна хачычтардарга ити Москвалар эҥин кэлэн үөрэтэхтэринэ хайаан да ковриктаах кэлиҥ дииллэр уонна спортивнай таҥастаах. Ону маны кэпсээн бараннар дьэ коврикка олордон бараннар дьэ систэрин илиинэн атахтарын имитэн бараллар. Тоҕо диэтэххэ билэллэр бу киһи сиһин атаҕын имиттэҕинэ хайаан да хаччы кэлэр диэн. Дьиҥэ ити ол лекцияттан буолбат, хаччы кэлэр бу дьоннор систэрин хамсаталларыттан. Ол иһин, ол иһин киһи сарсыарда аайы ити сиһин хамсатыахтаах, билигин кэпсээбитим курдук. Аны туран бу аҕыйах тылы мин олигархтар тустарынан кыбытыахпын баҕарабын. Эппитим курдук, немецтэр мэйиилэрэ 12% үлэлиир, дьоппуоннар мэйиилэрэ 15%, еврейдэр мэйиилэрэ 20%, сахалар киэннэрэ билигин 6% үлэлиир. Бу Омук мэйиитэ 10 бырыһыантан тахса буоллаҕына, олигархтар сүрдээх туһалаах дьон буолаллар, баай дьоннор. Холобур, бэккэ диэн билэҕит, Японияҕа бу олигархтар Sony, Toyota диэн бренд айбыттара. Онон үлэлии тураллар, онон Япония сүрдээҕин аатырдаллар, хамнастыыллар, хаччылыыллар. Кореялар эмиэ туох LG, Samsung диэн билэн оҥорбуттара олигархтара. Кэриэйдэр мэйиилэрэ эмиэ 12-13 бырыһан үлэлиир. Ол иһин олигархтар сүрдээх туһалаах дьон буолаллар. Немец олигархтара эмиэ сүрдээҕин туһалыыллар. Немец табаардара наһаа хаачыстыбалаахтар. Philips диэн холобура аатырар. Оттон норуот мэйиитэ 5-6 бырыһан үлэлиир буоллаҕына, хомойуох иһин олигархтар барытын хопто оборо олороллор, туох даҕаны улахан туһаны норуокка аҕалбаттар. Оттон бу норуот мэйиитэ сайдар улаатар бу маннык кэпсээннэри иһиттэхтэринэ бу маннык үрдүкү чакралары арыйар ньымалары иһиттэхтэринэ үрдүкү чакралар аһылыннахтарына киһи өркөн өйө өйдүүр. Оттон үрдүкү айыы чакралар аһыллаллар киһи үрдүкү күүстэргэ чаас аҥара махтанар буоллаҕына. Сахаларга ити иччилэр уонна айыылар диэн буолаллар. Ол иһин бу йогтар, лаамалар бары ыччактарын атахтарын эрийэн тахсаллар. Тоҕо манастыыртан биир даҕаны киһи күрээбэтий? Тоҕо хаайыыттан бары күрүү сатыылларый? Манастыыр дьиҥэ хаайыыны кытта туох туоратата суох, өссө хаайыытааҕы ыарахан, түүн иккитэ туруораннар биирдии чаас молитва аахтараллар, ол гынан баран ким даҕаны манастыыртан күрээбэт, дьиҥэ ааннара аһаҕас. Манастыырга күнү быһа үҥэллэр, үрдүкү күүстэргэ махтаналлар уонна күнү быһа араас позалары оҥороннор илиилэрин атахтарын эрийэн тахсаллар. Ити поза Будды диэн билэҕит атахтарын маннык эрийэн уураллар. Аны ити метод Шичко диэн баар, били арыгыны эмтииргэ. Эппитим курдук, арыгыһыт дьонно хаһан баран наһаа көнтөс буолаллар. Илиилэрэ да атахтара даҕаны олох кыайан хамсаабат. Метод Шичко диэн дьэ бу илиитин маннык таһааран баран бурдук эргитэн, бу манна аҕаламмын аллара түһэриэхтээх бу тарбахтарын төбөт. Арыгыһыт дьоно кинилэр оннооҕор маннык кыайан тахсыбат. Дьэ бу илиилэрин хачайдаан-хачайдаан бу манна эргитэр буоллахтарына бу киһи арыгытын быраҕан кэбиһэр. Тоҕо? Оннооҕор бу илии имигэс буоллаҕына, киһиэхэ сүрдээх элбэх прана диэн, быйаҥа диэн энергия киирэр салгынтан киһи аурата наһаа күүһүрэр. Күүстээх ауралаах киһи биллэрин курдук аргыһан баҕарбат. Оттон ити буддистар бары атахтарын эрийэ уураллар. Уонна дети поза Будды диэн ол кэмҥэ оннук өҥөллөр. Бу киһи атаҕын эрийдэҕинэ сүрдээх күүстээх магнит үлэлиир. Ол быйаҥа прана диэн энергияны хачайдаан киһи ауратын сүрдээх күүстээх оҥорор. Ол иһин хаамай мичээрдиир дьоллоох дьахталлар ити Восточный танец диэн үҥкүүлүүр дьахталлар, оттон саамай куһаҕан майгылаах дьахтар Дьэгэ Бааба. Кини сиһэ токур, куһаҕан систээх. Киһи төһөнөн сиһэ куһаҕан оччонон киһи ньиэрбинэй буолар уонна онто-манта табыллыбат неудачник буолар уонна депрессиялыыр. Тоҕо диэтэххэ аура барыта үөскүүр сискэ, тоноҕоско кини үөскүүр киһи имигэс, гибкэй буоллаҕына. Улахан ааралаах киһи дьоллоох буолар. Арыгы иһэн баҕарбат.